أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. Bu ayetin meali şöyledir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sizin gibi erkeklerden hiçbirisinin babası değildir. Aksine Allah'ın Resulüdür ve bütün peygamberlerin hatemidir. Ve Yüce Allah her şeyin en iyi bilgisine sahiptir. Pakistan'da arada bir zaman şu ya bu bahaneyle Ahmediler aleyhinde siyasetçiler, politikacılar ve ulemalar kendi öfkelerini belli ediyorlar. Onların düşüncelerine göre en kolay yol budur. Kavmi arkalarına yürütmek için ve kendilerini dost yapmanın en güzel yolu budur ve şöhreti elde etmenin en kolay yolu budur ve en büyük silah Müslümanların hislerini kışkırtmak için kullanılabilir. O da hatme nübüvvet silahıdır. Kısacası her ne zaman bir politik bir partinin şöhreti zedeleniyorsa, her ne zaman bir politikacının sevimliliği azalıyorsa, sevildiği konusunda insanların az sevme başlıyorlarsa, her ne zaman politikacılar siyasi şöhreti elde etmek istiyorlarsa, diğer kuruluşlar ve diğer politik partileri ve diğer politikacı küçük düşürmek istiyorlarsa, onların alakasını Ahmedilerle birleştirerek derler ki bakın bu ne kadar büyük zulümdür. Yabancı güçlerin etkisi altında bunlar Ahmedileri Müslümanlar arasına katmak istiyorlar ya katıyorlar. Öyleyse Ahmediler onların düşüncelerine göre hatme nübüvveti inkar eden kimselerdir. Onlar derler ki bu sözde İslamiyet'in sancısını duyanlar derler ki biz Resulullah'ın onurunu zedelenmesine izin vermeyeceğiz ve böyle bir zulüme asla izin vermeyeceğiz. Çünkü bu çok büyük bir zulümdür ki Ahmediler Müslüman sayılsınlar. Ve sonra derler ki
Biz bu gaye için kendi canlarımızı dahi vermeye razıyız. Bunun üzerine diğer partiler ister hükümet te sahip olsun, onların temsilcileri hemen Büyük Millet Meclisi'nde durarak diyecekler ki, beyanat verecekler ki, diyorlar ki Ahmedilerin hak verilmesinin hiçbir imkanı yoktur. Hatta bir Pakistan vatandaşı olarak dahi onların az buçuk varsa yahut 3. dereceli bir vatandaş hakkı olsa dahi az buçuk onlara hak verilmiş ise onlar slogan atsınlar ki onlar dahi onların elinden alınsın. Kendi politik programları vardır her birisinin. Her birisinin kişisel çıkarları vardır. Fakat zorla Ahmediler bu sürükleniyor. Çünkü bu çok kolaydır bu konuda. Hükümete olmayan üyeler dahi Büyük Millet Meclisi'nin üyeleri ister hükümetten olsun ister diğerler olsun Ahmedilerinde çok konuşuyorlar. Geçen günlerde Pakistan'ın Büyük Millet Meclisi'nde bir yasal değişiklik konusunda siyasi parti ya hükümet partisi kendi çıkarları için yapıyordu. Bu konuda biz onun aynısını gördük. Pakistan'da büyük gürültü yapıldı geçen günlerde ve medya vasıtasıyla bütün bunlar dünyanın gözlerinin önüne gelmiş bulunmaktadır. Onun için fazla detaya girmeme gerek yoktur. Kaldı ki Ahmediye cemaate gelince biz asla yabancı bir güce söylemedik ki Pakistan Büyük Millet Meclisi'nde yasaya değişiklik yaptırılsın ve biz Müslüman sayılalım. Pakistan hükümetinden dahi biz asla bunu dilenmedik ki bizi Müslüman sayın ve hiçbir Büyük Millet Meclisi'nden ve hiçbir hükümetinden Müslüman olarak adlandırılmak için bir sertifikaya gerek görmüyoruz. Gerek yoktur. Biz kendimize Müslüman diyoruz. Müslümanız biz. Bize Allah-u Teala ve onun Resulü Müslüman demiştir sallallahu aleyhi ve sellem. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ın kelime şehadetini okuyoruz. Bütün İslam erkanına ve iman erkanına inanıyoruz. Biz Kur'an-ı Kerim'e inanıyoruz. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Hatemun Nebiyyin olduğuna inanıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi ve demin ben onu tilavet ettim. Biz şuna kesinlikle basiret ile şuna inanıyoruz ki Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatemun Nebiyyindir. Hatta Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam apaçık olarak yazmıştır. Birçok yerde izah etmiştir. Her kim hatm-i nübüvveti inkar ediyorsa ben onun dinsiz ve İslam dairesinden dışarı olduğuna, çıkmış olduğuna inanıyorum. O ne Ahmedidir ne de Müslümandır. Onun için bizim aleyhimizde bu gürültü yapılıyor ve biz suçlanıyoruz ki biz hatm-i nübüvveti inkar edenleriz ve el-iyazu billah Hz. Resulullah'ı Hatemun Nebiyyin olduğuna inanmıyoruz. Bu çok çirkin bir suçlamadır. Düşük bir suçlamadır ki bize yapılmaktadır. Bu suçlama Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın iddiası zamanından beri Ahmediye cemaati bu suçlamayla suçlanmaktadır. Ve arada bir bunlar bu konuda öfkeleniyorlar. Her ne zaman gayelerine ulaşmak isterlerse söylediğim gibi 2. halife radıyallahu anh bir seferinde hutbesinde buyurdu ki bu suçlama bize yapılan bu suçlama bunun yalancı oluşu konusunda biz diyoruz ki bir hatm-i nübüvvet
ayeti inkar edenler değiliz. Nasıl olabiliriz ki biz Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz ve Kur'an-ı Kerim'e inanıyoruz kesinlikle ve Kur'an-ı Kerim Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Hatemun Nebiyyin diyor. Bunun üzerine Gari Ahmedi ulemalar itiraz ederler. Ve amme insanlarına dahi aynısını ders vermişlerdir. Bu itiraz bugün dahi yapılıyor. Hatta kendilerindeki irtibatlarından dolayı ve medyadan dolayı diğer ulemalar dahi, diğer ülkelerin ulemaları dahi bu Pakistanlı sözde ulemaların etkisi altında derler ki el-İyazu billah Ahmediler Kur'an-ı Kerim'e dahi inanmazlar. Ve Mirza Bey'in ilhamlarını Kur'an-ı Kerim'den daha üstün tutarlar. Birçok Arap ulemaları gerçeği öğrendikten sonra biat ederek Ahmediye cemaatine katıldıkları zaman aynısını bize anlatırlar. Biz kendi ulemalarımıza sorduğumuz zaman Ahmediye cemaati hakkında düşünceniz nedir? Buna benzer sözle bize anlatıyorlar. Ahmediler Kur'an-ı Kerim'e inanmazlar. Onlar kendi kitaplarını uydurmuşlardır ayrıca. Bunlar Hz. Resulullah'a son peygamber olduğuna inanmıyorlar. Mirza Bey'in Ahmet son peygamber olduğuna inanıyorlar. Bunların hacıları değiştiktir. Haca gitmezler. Bunların kıblesi ayrıdır. Hani Beytullah'a yüz çevirerek namaz döndürerek namaz kılmazlar ve derler ki biz araştırdığımız zaman bu sözde ulemaların çirkinliğini, yanlışlığını öğreniyoruz. Ve bu gayri Ahmedi ulemalar kendi yalanlarından dolayı Ahmedilere yalancı suçlamalar yaptıklarından dolayı birçok kimsenin Ahmediye cemaatine girmesine sebep olurlar. Kısacası bu mollalar dahi yalan söyleyerek bir bakımdan bizim tebliğimizi yapıyorlar. Bu nasıl olabilir? Biz Kur'an-ı Kerim'e inanmayalım ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Hatemun Nebiyyin inanmayalım. Halbuki vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam'ın kendi ilhamları Kur'an-ı Kerim'in Allah-u Teala'nın kitabı olduğunu beyan ediyorlar. Ve bütün hayrın merkezi olduğuna inanıyorlar. Pınarı olduğuna inanıyorlar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Hatemun Nebiyyin derler. İlhamların düşüncesi böyledir. Bir ilhamı Kur'an-ı Kerim hakkında şöyledir. Al-khayru kulluhu fil Kur'an. Bütün hayır Kur'an-ı Kerim'de vardır. Aynı şekilde şunu dahi buyurdu. Her kim Kur'an'a saygı gösterirse gökte saygı görecek. Demedi ki benim ilhamlarıma saygı verin dememiştir. Kendi ilhamları Kur'an-ı Kerim'in hizmetçileridir. Onların ayrı bir durumları, müstakil bir haysiyetleri yoktur. Bir hidayet aramak istersek, iyilik yaramak istersek, toplumun herhangi bir konusunda bir yol aramak istersek Kur'an-ı Kerim'den alıyoruz onu. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın birçok ilhamı onun detaylarını beyan ediyorlar. Aynı şekilde vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hatemun Nebiyyin oluşu konusunda birçok yazıları vardır. Ve bunun dışında şu ilham dahi vardır ki içinde Hatemun Nebiyyin kelimesi dahi vardır. İlham şöyledir. Salli ala Muhammedin ve ale Muhammedin Seyyid-i Bulde Adam ve Hatemin Nebiyyin. Yani salavat gönder Hz. Muhammed'e ve Ali Muhammed'e. O bütün Adem'in oğullarının başkanıdır ve Hatemun Nebiyyindir sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bu ilham değişik zamanlarda 2-3 defa indirildi kendisine. Sonra şu dahi ilham vardır. Kullu barakatin min Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Her bereket Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafındandır.
Sonra kendi kitabı Tecelliyat-ı İlahiye'de şöyle yazıyor. Eğer ben Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti olmasaydım ve kendisine tabi olmasaydım, eğer dünyanın bütün dağlarına eşit benim amellerim olsaydı, yine de ben bu şeref, mukalme ve muhatibe şerefine nail olamazdım. Çünkü şimdi Muhammedi peygamberlik dışında bütün peygamberler sona ermiştir. Kısacası Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi Hz. Resulullah'a tabidir ve kendi ilhamları dahi Kur'an-ı Kerim'e tabidir ve onun izahatıdır. Eğer biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ilhamlarına el-İyazu billah Kur'an-ı Kerim'den daha üstün saydık, biz bugünlerde para sarf ederek, mal fedakarlığını yaparak Kur'an-ı Kerim'in tercümeleri, meallerini basıyoruz. Onun yerine Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ilhamlarını basardık, tab ederdik. Şu ana kadar 75 dilde Kur'an-ı Kerim'in tam tercümesi yahut meali neşredilmiştir. Ve birçok dilde hala tercüme devam ediyor. İnşallah pek yakında tab edilecek. 111 dilde Kur'an-ı Kerim'in seçilmiş olan ayetlerinin mealleri neşredilmiştir. İslam hükümetleri anlatsınlar ve din kuruluşları, paralı zengin kuruluşlar anlatsınlar. Onlar kaç dinde Kur'an-ı Kerim'in tercümesini tab ettiler. Hatem-ül Nebiyye'nin gerçek manası ve ruhu dahi biz Ahmediler anlarız. Ve Allah-u Teala'nın ilanı, Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hatem-ül Nebiyye'nin oluşunun işaretini dahi dünyanın değişik ülkelerinde, onların kendi dillerinde Ahmediler yapmaktadırlar. Sonra yine bunlar suçluyorlar ki Ahmedi el-İyazu billah, hatm-ı nübüvveti inkar ediyorlar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize hatm-ı nübüvvetin gerçeğin anlamını ve idrakını bize verdi. Ki bunlar ona asla yaklaşamadılar. Hatm-ı nübüvvet sözde hatm-ı nübüvvete inananlar, hatm-ı nübüvvet bayrağını taşıyanlar, taşıdığını iddia edenler asla ona ulaşamadılar. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şunu izah ederken, biz Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Hatem-ül Nebiyyin inanarak inanıyor muyuz, inanmıyor muyuz? Biz bir meclisinde buyurdu ki, şunu da hatırımızda tutmamız lazım. Hem bana ve benim cemaatime şu suçlama yapılıyor ki biz Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Hatem-ül Nebiyyin olduğuna inanmıyoruz. Bu bizim üzerimizde, bizim hakkımızda büyük bir iftiradır. Biz yakin ile, marifet ile ve basiret ile Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Hatemül Enbiya inanıyoruz ve inanıyoruz ki onun 100 binde biri dahi diğerler inanmıyorlar ve onların bu kadar zarfları dahi yoktur. Onlar bu gerçeği ve bu sırrı, Hatemül Enbiya'nın hatm-ı nübüvvetinde olan sırrı asla anlamadılar. Onlar yalnız atalarından bir kelime duydular. Fakat onun gerçeğinden bir haberdirler ve bilmezler ki hatm-ı nübüvvet nedir? Ve ona inanmanın anlamı nedir? Fakat biz tam basiret ile, Allah-u Teala'nın bildiği basiret ile Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Hatemül Enbiya olduğuna inanıyoruz. Ve Yüce Allah bize hatm-ı nübüvvetin gerçeğini o kadar bir şekilde açmıştır ki bu irfanın şerbetinden, meşrubatından bu bize içirilmiştir. Biz lezzet buluyoruz ondan ki başka birisi onu bilemez. Bu pınardan doymuş olanlar dışında. Sonra hatm-ı nübüvvetin gerçeğini beyan ederek Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki bize Yüce Allah öyle peygamber verdi ki Hatemül Müminin, Hatemül Arifin ve Hatemül Nebiyyindir. Aynı şekilde
öyle kitap indirdi ona ki Camiül Kütüb'tür ve Hatemül Kütüb'tür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatemun Nebiyyindir ve kendisine peygamberlik sona erdi. Bu peygamber öyle sona ermedi ki nasıl insan bir insanı boğarak onu öldürüyor. Böyle sona erdirmek iftihar vesilesi olamaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e peygamberlik sona ermesinin anlamı şudur ki tabi olarak kendisine peygamberin kemalatları sona erdi. Yani değişik kemalatlar ki Adem Aleyhisselam'dan Meryem oğlu İsa'ya verilmiş olan birisine biri ötekine de başkası onların hepsi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatında derlendi ve böylece taben kendisi Hatem-ü Nebiyyin olarak isimlendirildi. Aynı şekilde bütün talimatlar marifetler değişik kitaplarda vardı eski şeriatlerde. Onların hepsi Kur'an-ı Kerim'e gelerek sona erdi. Ve Kur'an-ı Kerim Hatemül Kütüb olarak isimlendirildi. İşte bu gerçektir ki muhaliflerimiz onu bilmezler. Ve onlar bazı ulemalara yakalanmışlardır. Onlar bunların dışarı çıkmalarına izin vermezler. Eğer bu gerçeği bilirlerse onların arkasında olanlar o zaman bir öfke bir meslek haline getirmişlerdir. O yürüyemez. Hatem-ü Nebiyyin anlamını bir yerde Mesih Muhammed Aleyhisselam beyan etti. Diyor ki Hatm-ı Nübüvvet konusunda ben tekrar söylemek istiyorum. Hatem-ü Nebiyyin'in en büyük anlamı şudur ki nübüvvet konularını Adem Aleyhisselam'dan tutarak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sona erdirdi. Bu kaba anlamıdır. İkinci anlamı şudur ki kemalet-i nübüvvetin dairesi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde sona erdi. Bu doğrudur ve tam doğrudur ki Kur'an-ı Kerim eksik şeyleri tamamladı ve peygamberlik sona erdi. Yani Kur'an-ı Kerim'in talimatında eski peygamberlerde var olan ve onların yüksek seviyeleri yüksek değildi. Onları kemale ulaştırdı o talimatı ve Kur'an-ı Kerim'in şeriatı indirildi kendisine ve burada peygamberlik sona erdi. Bundan daha kemal bir insana asla gelemezdi. O Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla ulaşmış oldu. O da Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e indirildi. Onun için el-yevme akmeltu lekum dinakum ma misdakı İslam oldu. Bu peygamberlik alametleridir. Onların keyfiyeti ve sırrı üzerinde tartışmaya gerek yoktur. Usul apaçıktır ve aydındır ve ispat edilmiş gerçeklerdir. Dedi ki mümin için gerekli değil ki bunlara girsin, iman etme gereklidir. Bir muhalif itiraz ederse biz ona karşı çıkabiliriz. Eğer durmazsa biz ona diyebiliriz ki önce cüzi meselelerinin delillerini ver ki nasıl hallediyorsunuz. Kısacası peygamberlik mührü Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberlik alametlerinden bir tanesidir. Kendisinin Hatem-ü Nebiyyin oluşu kendi alametlerinden bir tanesidir. Ona inanmak her Müslüman mümin için gereklidir. Kısacası eğer birisi Hatm-ı Nübüvvet'e inkar ediyorsa daha önce de söylediğim gibi dedi ki Mesih Muhammed Aleyhisselam o Müslüman değil, İslam dairesinin dışındadır o. Sonra Hatm-ı Nübüvvet'in makamı ve İslamiyet'in üstünlüğü ve diğer dinlerden onun üstünlüğü nedir? Bunu ispat ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki Hatm-ı Nübüvvet'i şöyle anlayabiliriz ki her nerede deliller ve marifet tabi olarak sona eriyorsa o haddır ki ona Hatm-ı Nübüvvet olarak isimlendirilmiştir. Ondan sonra mulhedler gibi suçlama yapmak imansızların görevidir. Her konuda beyinatlar vardır, apaçık deliller ve onları anlamak marifeti kamile ve göz nuruna bağlıdır. İnsanın tam kamil marifeti olursa, din bilgisine sahip olursa ve Allah-u Teala tarafından nur verilmişse kendisine
Ancak o zaman bunları anlayabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişiyle iman ve irfan tamamlandı. Diğer kavimler nur buldular. Hiçbir kavme açık şeriat verilmedi. Hiçbir verilmiş olsaydı onlar Araplar üzerinde etki yapamaz mıydı? Diğer kavimlere kamil şeriat nasip olmadı. Gelen peygamberler kendi bölgelerine geldiler. Dedi ki bu delildir ki Araplara hiç bilgi yoktu Allah konusunda ya din hakkında. Ve irtibatları olanlar dahi inanmadılar. Çünkü kamil şeriat değildi. Kamil nur yoktu. Eğer olsaydı eski dinlerde kamil aydınlık, o zaman hepsi inanmalıydı. Arap'tan öyle bir güneş çıktı ki o her kavmi aydınlattı ve her şehire kendi nurunu indirdi. Bu Resulullah'ın durumudur. Apaçık bir güneştir ki her kavmi aydınlatmıştır. Her yere, her köşeye, her şehire kendi nuru inmiştir. Bu Kur'an-ı Kerim'in iftiharı vardır ki tevhid ve nebuvet konusunda bütün dünyanın dinlerinden üstün çıkabilir, zafere ulaşabilir. Tevhid ve Peygamberin Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de meselelerini beyan etmiştir. O kadar delillerdir ki başka hiçbir mezhebe verilmemiştir, hiçbir dine. İşte bu anlamıdır ki şeriat kamil oldu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hatemul Enbiya olarak adlandırıldı. Bu iftihar vesilesidir ki Müslümanlara öyle bir kitap verildi. Saldırıya geçenler ve itiraz edenler İslam talimatına onlar kördür ve imansızdırlar. İman budur ki Arap'tan çıktı ve dünyanın bütün köşelerine kadar ulaştı. Ve bugüne kadar asıl talimatıyla dünyanın her köşesine yayılmaktadır. Ve bugün Ahmediye cemaati kendi bütün güçleriyle ve vesileleriyle, imkanlarıyla tevhid ve peygamberin durumunu dünyanın her kasabeye ve şehrine ve köşesine, sokağına yaymaktadır. Biziz ki asıl hatm-ı nübüvvetin idrakına sahibiz ve kendisine inilmiş olan şeriatın idrakına sahip olan biziz. Bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dır ki diğer dinleri Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamı konusunda apaçık olarak beyan etti. Ve yani kendi durumunu, makamını anlatmak kalmak şunu dahi dedi ki eski bütün peygamberlerin talimatları o kadar değişmiştir ki o peygamberlerin makam ve doğruluklarını öğrenmek dahi zordur. Doğru muydu, değil miydi onlar? Şu dahi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın makamıdır ki eski peygamberlerin gerçeğini ve doğruluğunu anlattı. Diyor ki talim kamil o olabilir ki insan güçlerini terbiye etsin ve mütekaffil olsun. Yalnız bir yön beyan edilmesin. İncil'in talimatına bakın ne diyor ve ona mukabil kuvvetlere ne talimat verir? İnsan güçleri ve fıtratı Allah-u Teala'nın fiili bir kitaptır. İnsanın güçleri ve onun fıtratı Yüce Allah'ın kitabının ameli belirtisidir. Onun kevli kitabıyla olarak asimlandırılır ve ona talim-i ilahidir. Onun yapımına nasıl karşı çıkabilir? Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de onun sözlü kitaptır. Hidayet indirmiştir. Talim vermiştir. Talimat. O Kur'an-ı Kerim'de kitabıyla olarak isimlendirilir. Ve fitri taliman insan durumları ona aykırı olamaz. Çünkü dedi ki onlar Allah-u Teala'nın insanın fıtratı ve insan güçlerinin durumu Allah-u Teala'nın fiili bir kitabıdır ve şeriat onun sözlü kitabıdır. Aynı şekilde dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş olmasaydı eski geçmiş peygamberlerin ahlakları, hidayetleri, mucizeleri ve kuvveti kutsiye itiraz edilirdi. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelerek onların hepsinin pak olduğunu beyan etti.
eski bütün peygamberleri tasdik etti. Onun için kendi peygamberlerinin alametleri güneşten daha apaydındır ve sonsuzdur, sayılmaz. Onun için peygamberlik alametlerine itiraz etmek şöyledir ki nasıl gün olsun ve bir ahmak kör desin ki şimdi gece vardır. Ben tekrar diyorum ki diğer dinlerin karanlık içindedirler. Eğer şimdiye kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş olmasaydı iman berbat olurdu ve yeryüzü lanet ile berbat olurdu, azab-ı ilahiyle. İslam Şam'a gibi apaydındır. Diğerleri dahi karanlıktan çıkarmıştır. Tevrat'a bakın, İncil ve tevhid yoktur orada. Cennet ve cehennem bulamazsınız. Şüphe yoktur ki her ikisi Allah tarafındandır. Fakat onlardan ne nur alabilirsiniz? Gerçek nur ve gerçek nur necat için gerekli olan İslam'da vardır. Tevhide bakın. Kur'an-ı Kerim'i açın. Bir açık bir şimşir gibi ortadadır. Peygamberlerin bütün yönleri bununla apaydındır ki ondan daha fazla mümkün değil. İşte bu idraktır. Hatm-ı Nübüvvet'in idrakı ki bize verdi Mesih Aleyhisselam. Bugünkü ulemalar birbirlerine suçluyorlar birbirlerini, fakat onların cesaretleri yok ki diğer dinlere onların yüzünü göstererek onların zaaflarını göstersinler ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üstünlüğünü ispat etsinler. Bu görev Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın terbiyesi ve bilgisinden dolayı Ahmediye cemaati yapmaktadır. Fakat yine de bunların gözünde biz kafiriz ve bunlar mümindirler. Kendi ideallarının gerçeğini beyan ederek Mesih Aleyhisselam bir yerde buyurdu ki öyle bir bedbaht iftiracı ki Risalet ve Nübüvveti iddia eder, Kur'an-ı Kerim'e inanabilir mi? Ve böyle birisi Kur'an-ı Kerim'e inanan ayet velakin Resulullah ve Hatam-ı Nebiyyinin Allah-u Teala kelamı olduğuna inanan diyebilir ki ben dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra peygamber ve Resulüm insafı arayan birisi bilmeli ki ben hiçbir zaman gerçek manada nebüvvet ve peygamberlik iddiasında bulunmadım ve gayri hakiki olarak bir kelimeyi kullanmak ve lügatın genel anlamında onu kullanmak onu kafir yapmaz. Fakat ben bunu dahi sevmem ki bunda genel Müslümanlar adanabilirler. Fakat o mukalimatı ve muhatabat Allah-u Teala tarafından bana verildi. Bunda bu kelime nebüvvet ve risalet kelimesi çoklukla kullanılmıştır. Ben onlara memur oluşundan dolayı ben gizli tutamam. Allah-u Teala bana demiştir, onun için ben gizli tutamam. Fakat sık sık söylüyorum ki o ilhamlarda Mürsel yahut Resul yahut Nebi benim hakkımda kullanılmıştır. O kendi gerçek manasında kullanılmamaktadır. Ve asıl gerçek ben Allah Resulü'yle şehadet veriyorum, o şudur ki bizim peygamberimiz Hatemül Enbiya'dır. Ve kendisinden sonra hiçbir peygamber gelirse gelmeyecek. Ne eski ne de yeni. Ve men kâle ba'de Resulina ve seyyidina inni nebiyyun o Resulun ala vecihel hakikate vel iftirai kısacası bizim dinimiz şudur ki her kim gerçek olarak peygamberlik iddiasında bulunursa ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in feyizlerinden kendisini ayırarak ve o pak pınarından ayrılarak direkt olarak Nebiullah olmak isterse o mülhed dinsizdir. Ve galiben böyle bir insan yeni bir kelimesini ortaya çıkaracak ve ibadetlerini değiştirecek ve buyruklarda mutlaka değişiklik yapacak. Şüphesiz o Müslüman kezabın kardeşidir ve onun kafir oluşu konusunda asla şüphe yoktur. Böyle habisinde biz nasıl diyebiliriz ki o Kur'an-ı Kerim'e inanıyor? Kısacası Resulullah'ın köleliğinden ne çıkıyor ve kendi şeriatine bağlı kalarak Allah-u Teala ona bir öner veriyorsa ona bu onur verilebilir.
başkasına değil. Ve kendisi kendi köleliğinden dışarı çıkarak Müslüman olarak adlandırılabilir. Daha da izah ederek Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki biz Müslümanız ve biz Allah-u Teala'nın kitabı Furkan-ı Mecid'e inanıyoruz. Ve şuna da inanıyoruz ki bizim Peygamberimiz Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın nebisidir ve onun Resulüdür. Ve en iyi diniyle geldi. Ve şuna da inanıyoruz ki Hatemul Enbiya'dır kendisi. Ve kendisinden sonra bir peygamber yoktur. Fakat Resulullah'ın feyzinden terbiye görmüş olan dışında Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam gibi ve kendi verdiği gibi haberlere göre gelmiş olan dışında ve böyle birisine Allah-u Teala mukaleme ve muhatebe şerefine verir. Peygamberlik rengiyle renklendirilir. Fakat o tam olarak peygamber olmazlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de şeriatın bütün gereksinmelerini tamamlamıştır ve onlara Kur'an anlamı vermiştir. Fakat onlar Kur'an-ı Kerim'de bir izafe yapamazlar ve azaltamazlar. Her kim bir izafe yaptıysa Kur'an'a yahut azaltıysa o şeytan facirdir ve hatmen nübüvvetten biz şu murad alıyoruz ki bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in üzerine Allah-u Teala'nın bütün peygamberlerden daha üstündür. Muhammed Mustafa bütün kemalat-ı nübüvvet orada sona ermiştir. Ve şuna inanıyoruz ki kendisinden sonra peygamberin makamına öyle insan ancak ulaşabilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinden olsun ve tam olarak kendisine tabi olsun ve bütün feyiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in maneviyatından almış olsun ve kendi nurundan aydınlanmış olsun. Burada asla bir gayriyet yoktur ve gayret yeri de değildir. Ayrı bir peygamberlik değil ve hayret makamı değil. Ahmed-i Muctaba sallallahu aleyhi ve sellem'dir bu. Ki başka bir aynada ortaya çıkmıştır. Bir insan aynada gösterdiği resim üzerine öfkelenmez. Çünkü baba kendi oğluna asla öfkelenmez. Her kim Resulullah'tan feyiz bularak kendi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatında fena olarak gelirse gerçek manada o aynıdır. Çünkü tam fena manasında olur ve kendi rengiyle renklenmiş olur ve kendi çarşafını giymiş olur ve kendisinden manevi varlıklarını elde etmiş olur. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in feyiziyle onun vücudu kemale ulaşmış olur. Ve bu haktır ki bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bereketlerine şehadettir. Ve peygamberin güzelliğini bu tabirlerin elbisesinde görürler. Onlar tam sevgilerinden dolayı kendi varlığına fena oldular. Ve bunun elinde tartışmak cehalettir. Çünkü abdur olmayışının en Allah-u Teala tarafından bir ispatıdır. Ve kibirlenen için onun detaylarına girmemize gerek yok. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bedensel olarak erkeklerden hiçbirisinin babası değil. Fakat Risaletin feyizleri bakımından her insanın babadır. Ki maneviyata kemale ulaşmış olsun. Ve bütün peygamberlerin hatemidir. Ve bütün makbullerin önderidir. Ve Allah-u Teala'nın kapısında ancak o girebilir ki elinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mührünün resmi olsun elinde. Ve kendi sünnetine tabi olsun. Şimdi hiçbir amel ve ibadet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in risaletine inanmadan, kendisine, dinine inanmadan asla Allah katında makbul olmayacaktır. Ve her kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrıldıysa ve kendi gücüne göre kendisine tabi olmadıysa o helak olduğu demektir. Kendisinden sonra bir şeriat gelemez ve hiç birisi kendi kitaplığını ortadan kaldıramaz ve kendi pak kelamını kimse değiştiremez ve hiçbir yağmur kendi yağmur gibi olamaz ve manevi bir yağmur ve Kur'an-ı Kerim'in tabi olmasında zerre kadar ulaşırsa ve iman dairesinden çıkmış olur o ve şimdiye kadar asla başarıya ulaşamaz. Bütün bunlara tabi olmadıkça Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ispat olanların dışında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vesiyetlerinden küçük bir vesiyeti dahi terk eden sapıktır.
böyle bir peygamberliği iddia etti ve inanmadı ki Hayrul Beşer Muhammed Mustafa'nın terbiyet verdiği bir zattır ve kendisinin güzel üsvesinden dışında bir hiçtir. Onun bir anlamı yoktur. Ve Kur'an-ı Kerim hatem-i şeraidir. Buna inanmayan helak oldu demektir ve kafirle ve facirlere katıldı. Ve her kim peygamberlik iddiasında bulunduysa ve şöyle inanmadıysa ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetindendir ve her ne elde ettiyse kendisinden feyzanından almıştır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bustanın bir meyvesidir ve kendi yağmurunun bir damlasıdır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nurunun bir ışığıdır. O mel'undur. Ve ona ve onun dostlarına ve ona tabi olanlara ve yardımcı olanların üzerine Allah-u Teala'nın laneti olsun. Bu lanet cemaate göndermiyor, yok kendisine de göndermiyor Mesih Muhammed Aleyhisselam. Demek ki yanılıyor ki en fazla manevi feyz Resulullah'tan aldı ve kendisine tabi olmakla gayri şer'i peygamberlik onurunu verdi Allah-u Teala. Gökyüzü altında Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dışında başka bir peygamber yoktur ve Kur'an-ı Kerim dışında bir kitabımız yoktur. Ve her kim ona muhalif olduysa kendisini cehenneme götürmüş oldu demek ki. Birçok yerde apaçık olarak hatm-i nübüvvetin anlamlarını ve onun makamını ve onun önünde kendi hasiyetini beyan etti. Ve dedi ki eğer Müslüman dinine tabi olsaydılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tabi olsaydılar gerçek manada o zaman benim gelmeme gerek yoktu. Bir yerde diyor ki dünyanın örneklerinden biz hatm-i nübüvvetin örneğini şöyle verebiliriz ki nasıl aydın hilal ile başlar ve 14. günde kemale ulaşır ve o zaman Bedir olarak isimlendirilir. Aynı şekilde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek peygamberlik kemalatları sona erdi. Peygamber zorla sona erdirildi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yunus bin Matta'dan üstün tutmamalıyız diyenler bu gerçeği bilemediler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üstünlüklerini ve kemalatlarını onların hiçbir bilgileri yoktur. Bu akıl düşüncelerinden dolayı ve bilgisizliklerinden dolayı bize derler ki biz hatm-i nübüvveti inkar ediyoruz. Kendileri bilemediler ve biz diyorlar ki biz hatm-i nübüvveti inkar ediyoruz. Ben öyle hastalara ne diyeyim ve ne onlara üzüleyim. Onlar bu durumu olmasaydı ve İslam gerçeğinden uzaklaşmış olmasaydılar Müslümanların bugünkü durumu eğer bu öyle olmamış olsaydı ve İslamiyet'i onlar bilmezler, ondan uzaklaşmış olmasaydılar o zaman benim gelmeme ne gerek yoktu. Eğer onların imanları tam olsaydı ve ruhaniyetle tam olsaydı o zaman benim gelmeme ne gerek vardı. Bunların iman durumları çok zayıflaşmıştır. Ve İslamiyet'in anlamından tam bir haberdirler. Yoksa sebep olamazdı ki hak ehli ile düşman olsunlar ki neticesi kafir olmak olur. Allah-u Teala tarafından gönderilmiş olan ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tam olarak inanan, düşmanlık besleyen kafir olur. Sebep yoktu düşmanlık beslemenin Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a. Çünkü Allah-u Teala'nın gönderdiği bir zata düşman kesilmek insanı kafir yapar. Onun için Müslüman kelime-i şehadeti okuyanları bununla kafir diyorlar. Kafir diyen kendisini İslam dairesinin dışarısına atar. Resulullah'ın bir hadisi dahi vardır bu konuda. Onun için bunlar bize kafir diyenler kendi suçlamaların altına giriyorlar. Onun için sevgi, sempati vasıtasıyla biz diyoruz ki kendilerinize merhamet edin ve anlayınız ki Allah-u Teala ne diyor ve ne istiyor. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın birkaç referansını ben ileri sürdüm. Keşke bunlar gerçek Müslümanlar için hidayet vesilesi olsunlar. Onlar bize suçlayacaklarına kendi durumlarına baksınlar. Pakistan'ın Büyük Millet Meclisi'nde onların kendi durumları yasa yapmanın kelimeleri konusunda idi. Onların karar verildikten sonra
birkaç gün önce bir meclis üyesi sebepsiz olarak öfkelendirici bir konuşma yaptı. Bu yalnız Büyük Millet Meclisi'nin üyelerini yalancı bir şekilde öfkelendirmek için değildi. Bununla birlikte ammeyi kışkırtmak için idi. Ve ülkede fesat çıkarmanın bir vasıtasıydı ki Ahmediler herkes kalksın. Öyle bir çabaydı. Onun çabası şuydu ki kendisini ülkenin büyük vefalı lider ispat etsin. Ki onun politik hayatına yeni bir hayat nasip olsun. Ancak bunun üzerinde oradaki bazı akıllı siyasetçiler ve medyanın insanları ve uysal kimseler sevmediler bunu. Onun için biz bu konuda beklemek lazım ki Pakistan'da uysal kimsenin tabakası vardır. Kötü yanlış düşünceler işlerinde ses çıkarıyorlar. Ve onlar gerçeklerini dahi ona anlattılar. Senin yaptığın itirazlarda gerçek nedir? Kendisi tarafından çok bu Büyük Millet Meclisi üyesi dedi ki bizim durumumuz biz güvenemeyiz ki Kaid-i-Azam Üniversitesi'nin fizik bölümünün ismi Doktor İslam üzerine yapılsın ki o kafirdir. Hatmen nübüvvete inanmıyor. Bu isim veren düşünmesi lazım. Buna isim veren kendisi partisinin bir başbakanıydı ve reis-i cumhuruydu. Yalnız bu kadar kalmayıp bunun kayınpederiydi bu millet meclisinin üyesinin. O zaman niye böyle düşünceleri ileri sürmedi bu isim verildiği zaman? Yalnız şu bakımdan dolayı ki şimdi o parti suçlanıyor ve bununla anlıyorlar ki biz kurtulmanın bir tek yoldur ki Ahmedilerinde ne varsa onu söyleyelim ve konuşalım. Ahmedilere gelince biz asla fark etmez isim verildi mi verilmedi mi? Doktor Selam merhumun en yakın ona yakın olan kimselerin evlatları dahi isim verildiği zaman o gün Doktor Selam merhumun oğlu ve onun bütün evladı Pakistan Başbakanı'na mektup yazdıydı. Cevabı gelmedi. Biz hayret içindeyiz ki Doktor Bey'in vefatından 20 sene sonra Pakistan'ın hükümeti düşündü ki Pakistan'da bu büyük bilginin adı verilsin bir kuruluşa. Şunu da yazdılar ki benim babam Pakistan'ın yasasına göre gayrimüslimdir ve o bundan üzülüyordu. Fakat buna rağmen o Pakistan vatandaşlığını terk etmedi. Hatta İngiltere, İtalya, hatta Hindistan tarafından dahi vatandaşlık teklif edildi. Fakat o da dedi ki ben ebedi olarak Pakistan'a bağlıydım, vefalıydım ve Pakistan'a vefalı kalacağım ve onun iyiliği için daima çaba sarf edeceğim ve çaba sarf etmeye devam etti. Kısacası özet şudur ki Doktor Selam'ın oğulları o günün başbakanına yazdılar. Biz Müslümanız ve biz Ahmedi cemaatinden sonra Allah-u Teala'nın rızası için biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inanıyoruz ve cemaatiyle ilişkimiz var. Onun için biz Selam'ın ailesiyiz biz. Doktor Selam'ın çocukları. Bizim haklarımız Pakistan'da bize verilmiyor. Söylediğimiz orada anlaşılmıyor. Hükümetin bu kararı üzerine mutluluğa gireceğimize biz ilgisiz olduğumuzu söylüyoruz. Biz bundan kendimizi ayırıyoruz. Bu Doktor Selam'ın çocuklarının tepkisi buydu. Eğer Pakistan'ın Büyük Millet Meclisi bu isim değiştirmek isterse tamam değiştirsin. Selam ailesi yahut Ahmediye cemaati bundan asla etkilenmeyecek. Sonra diyorlar ki Ahmediler orduya alınmamalı. Bugüne kadar
Pakistan'ın tarihi bize anlatıyor ki Ahmediler, orduya girenler hepsi ülke için her çeşit özveride bulundular. Genellikle özveriler insanlar, askerler yahut küçük şeye kadar binbaşıya kadar veriyorlar. Fakat bizim en büyük generaller dahi eğer şehit olduysa Ahmedi generaller orada oldular. Pakistan medyası dahi onu tartışıyor. Gerçek önümüzdedir. Diyorlar ki ne diyorsun sen? Onlar isimlerini söyledi. Cenel Akhtar, Cenel Ali'nin, Cenel İftikhar'ın onlar şehit oldular. Bu üye orada konuşma yaptıydı. Bu yalnız yüzbaşı mertebesine gitti ve ondan sonra başbakanın damat oluşundan dolayı istifa etti ve paraya katıldı ve siyasete girdi. Eğer vatan sevgisi vardı o zaman orduda kalmalıydı ve ülke için özveride bulunmalıydı. Aynı şekilde Ahmediler suçlanıyorlar. Bunlar kavme hizmet etmiyorlar. Kavme vefalı değildir bunlar. Fakat ben tam olarak söyleyebilirim ki bugün Pakistan'da Ahmedilerdir ki hubbul vatan minel imana inanıyorlar ve ona göre amel ediyorlar. Kendi canlarını, mallarını feda edenlerdir ve feda ediyorlar. Siyaset için yalnız konuşanlar değil ve onunla bizim ilişkimiz yoktur. Biz din uğruna can verenleriz. Fakat din uğruna, din adı altında politika yapan ve din adı altında insanları öldüren değiliz biz. Biz Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Hatem-ün Nebiyyin olduğuna inanıyoruz. Ve kalben inanıyoruz. Ve kendi onur için her özveri veriyoruz ve vermeye razıyız. Veriyoruz ve inşallah kıyamete kadar vermeye devam edeceğiz. Her Ahmedi'nin bu görevidir. Pakistanlı Ahmedi'nin görevidir ki dua etsin ki Allah-u Teala bu ülkeyi ki bunun uğruna Ahmediler büyük özveride bulundular. Başlangıcından şimdiye kadar özveride bulunuyorlar. Allah-u Teala onu daima selamet tutsun ve zalim cabir liderlerinden ve ulemalarından bunları korusun ve dünyanın hür ve vekarlı ülkelere katsın bu ülkeyi. Onlar arasına girsin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله